Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan tayangan khusus Bukittinggi Punyo Carito, kreator Sutan Rajo Pamuncak. Kali ini mempersembahkan sesi Kampuang Tuo Minangkabau, Koto Padang Lua, Nagari Tigo Koto, Tanah Datar. Tepatnya dalam daerah Lareh Nan Panjang, Tujuah Langgam di Hilir. Dalam acara Baralek Niniak Mamak Pernikahan, acara ini kita bagi dalam beberapa bagian atau episode. Selamat menyaksikan. Mangko Datuak Ajo Malek. Sambah tatunggang lah manyampai, lah nyato ka tampuak adat, tantu ka Datuak mukasuik. Panitah tu. Nan sararak sabondong tibo, satandiang sajaba duduak, nan salanggan banua di tangah, takapuang ka tiang panjang, lalu ka tapi tiang suduik. Iyo. Lapeh ka sandi aluran adat. Tinggi tabayang tampak jauah, nan tabarumpun tampak ampia. Tahu di kilek dengan bayang, tahu di adih kato putuih, tahu di awa kato. Tahu di rantiang ka mancucuak, tahu di dahan ka maimpok, tahu di sumbang nan ka kida. Nan mamancak di ujuang karih, nan basilek di ujuang muluik. Tapi samantang pun baitu, sambah ambo, sambah wirik, sambah malah mainiak, anjuang sambah ka dulu tu. Iyo, panitah tu. Atau juo lah nan kan jadi pasambahan pulo di ambo ka Angku Datuak nan saraja iko kini, dek karano kito makai adat sapanjang adat, makai barih sapanjang barih. Iyo, datanyo balantai papan, licinnyo balantai kulik. Iyo. Dipandang tantu barupo, dimakan baraso. Bana. Barih nan saraja iko kini, supayo dipandang nan barupo, dimakan nan baraso, namonyo tu kini, tantang di adat, kapalo ameh awak, Angku Datuak. Iyo. Yo, kok kiro-kiro dek awak, yo, tantu ndak bisa mancapek lagi dengan anak-anak. Yo. Mungkin kali pacah mana mungkin ndak cukuik. Iyo. Ini dek karano adat awak ko sasuai mangko manjadi, saukua mangko takanak, mangko itu. Iyo. Tantang itu tantu santiang bilai urang tu juo. Iyo, lah sampai Angku Datuak. Batua lah, Datuak. Ruponyo sapanjang panitahan Angku Datuak nan taserak ka nan rami, tabua ka nan rapek, nan tatumbuak ka badan jiwa ambo. Iyo. Badan ambo tu kini namonyo kok nan baico pakai tantu ka ambo surang takawik ka main makan abih. Iyolah. Baliak karano duduak ko lai baropok, mako lai tagak lai bapusu, diambiak jo kato jo bayo, nyo pakat mananti Angku Datuak sabatang. Iyo, ruponyo di Angku Datuak lai tapakaikan tando guno, tando biaso, tando baradat bapusako. Mako kato surang lai ka dibulati, kato duo tigo lai ka dibayokan. Iyo. Ndak digayuang ka basambuik, di kato nan ka jawab jadi ambo nan tu kini. Di Angku Datuak lah dalam pasa nan baturuik, labuah nan golong nan batampuah, ndak lah dalam adat bana, Angku Datuak. Iyo, di ambo lalu sapatah Angku Datuak nan mananti, rasonyo kandak buliah pintak balaku. Insya Allah bukan lalu tu. Insya Allah. Aman Angku Datuak? Iyo, Datuak. Di jalan Angku Datuak. Sungguah pun Angku Datuak nan disambah, sarapek-papeknyo lah saisi rumah gadang nangko, kok indak tabilang jo tarato, hanyo pambilang ka patok sambah. Indak. Sambah sayo nantun, sambah balirik, sambah jumalah, niniak jo mamak, dari pangka lalu ka ujuang, dari tangah lalu ka tapi, tapek ambo manibokan parsambahan, ujuang sambah tu ka Datuak batibo. Aratinyo parsambahan nan ka batibokan kabake Datuak satantang panitah nan ka Datuak tadi, nan ambo anduak sapatah kato, tarago duduak baiyo, tagak mamolah. Tantu iyo mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan salayang. Lah dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan salayang, satantang digayuang ka manyambuik aluran, dikato ka manjawab tatumpah jo di ateh badan awak ambo. Bak di ambo mangko Datuak, namonyo indak bana nan batulak, kok dama tu gayuang basambuik, kato bajawab. Apo pulo lah nan jadi buah bana nan ko Datuak sinan jadi namo kito kini. Dek kito mamakaikan adat sapanjang adat, mamakaikan barih sapanjang barih, ko tantu iyo data balantai papan, aluih balantai kulik, dipandang tantu barupo, dimakan baraso. Basalimbak daripado itu, tantang di ameh nan bagantian, nan bani di babanda lah namonyo di kapalo ameh. Jokok ditiliak dipandang, dilayangkan pandang ka nan jauah, ditukiakan pandang ka nan ampia namonyo. Katonyo kini kok culak-culak bawan bak paneh di buluka, namonyo indak manantang patuik. An labiah patuik kini nak bapusiang, bilai kurang batukuak kan baitu ah. Iyo, bana baitu ah. Dek ambo ka jawabnyo pendek sajo tu ah. Indak diulang kilim tikam jajak, kato surang digulati, kato samo dipayuan. Lah batanyo ambo ka nan tuo lah namonyo. Matonyo kini bak pituah ka Datuak mah. Kok umpamonyo lai di dalam barih jo balabeh, kanduang adat pusako, kito pakai se adat nan balah batuang. Ah, ujuang pangka-pangka ka ujuang itu se tu ah. Iyo, pulang mamulang itu. Nan sapanjang kabanaran Angku Datuak nan ka tangah nantun, jokok di ambo namo tuntuik nyato, namo pintak tarang, kan iyo muluik Angku Datuak nan sapatah tu pulo. Rupo-ruponyo di Angku Datuak, yo kok senteng lai capek bilai, kok kurang capek batukuak. Iyo. Aratinyo bana, di Angku Datuak, di adat kito sasuai mangko manjadi, saukua mangko takanak. Ndak, jokok dek kami, muluik Angku Datuak nan sapatah tu, nan satitiak tu kami lawik, nan sakapa kami bunuang, Angku Datuak, insya Allah kito samo-samo makai kito tu ah. Aman Angku Datuak, silah bangka. Iyolah Angku Datuak. Tantangan di parasambah manyambahnyo nan cako juo ketek nan kito amba gadang randahnyo tantu dianjuang tinggi, aratinyo mau dipintak jo bana Datuak ambo jalang. Aratinyo bana nan ka ambo tibokan kabake Angku Datuak, baiak nan sawajah ko kini, kok rasonyo bak bicarong, kok bakato lah sudah, barundiang lah salasai. Salimbak nan daripado itu, tantang adat maadat lah duduak tumbuah taguliang batang. Tapi sawajah ko kini, kok balai rasonyo lah sampai ka pulau, bajalan lah tibo di bateh, kok mukasuik kito lah sampai, di ama lah pacah. Katonyo kini sakaji lah samo Angku Datuak namonyo, kok duduak maraso panek, tagak lah maraso payah. Matonyo kini nak mintak dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, iko bana tibo Datuak ah. Iyo. Lah sampai di Angku Datuak? Lah, lah, Tuak. Tapi sapanjang kabanaran Angku Datuak nan ka tangah nantun, jokok di ambo digayuang ka basambuik, dikato nan ka jawab nyato kini, dibasuo jo nan bak pituah Angku Datuak. An nan ka jadi pituah namonyo, kok kato surang tantu iyo dibulati, kato duo tigo tantu dipaiyokan. Bana tu. Baa nyato-nyato kini, supayo nak data balantai papan, nak licin balantai kulik, dipandangnyo nak barupo, dimakan nak baraso. Iyo. Dek karano duduak nan lai sadidi bandua, tagak nan lai sahamparan. Rundiang diambiak dipaiyo, kato dialah jo mufakat, nak mananti Angku Datuak tantang itu, alai ko dalam adat, Datuak? Iyolah, sapanjang panitahan Angku Datuak tadi di dalam barih jo balabeh, di kanduang adat pusako suruah di dalam jokok di ambo nan tu kini. Iyo. Baa di ambo tu kini, dek Datuak namo tantu kato surang dibulati, kato samo dipaiyoan. Iyo. Di ambo tu kini, mah Tuak sahinggo kandak lai babari, pintak lai palakuan, salancaknyo Datuak duduak baiyo tagak malah mananti kami tu ah. Iyo, kalau di ambo namo tuntuik nyato, namo pintak tarang, iyo muluik Angku Datuak nan sapatah itu pulo. Iyo. Rupo-ruponyo lah kamurahan Angku Datuak, lah kamujuran pulo, lah kandak buliah pintak balaku, insya Allah, capek kaki nan tangan. Kami nanti tu ah. Angku Datuak, sajamu alek. Jalangnyo Angku Datuak. Lalu dah. Tapi suri tarantang lah batanun, baiak nyo kato jo badeso, limbago kato lamak manih. Lamak lah kato dek pipatah, manih nyo kato dek patitih. Sapihak pitatah jo patitih, rila jo mamintak, jo bana tibo di Angku Datuak. Iyo, manitah. Aturan nan ka jadi bana pulo di ambo ka wakil Angku Datuak nan sawajah iko kini, dek karano kito makai adat sapanjang adat, makai barih sapanjang barih. Iyo datanyo balantai papan, jikok licinnyo balantai kulik, dipandang barupo, dimakan baraso. Iyolah. Barih nan sawajah iko kini, supayo dipandang nak barupo, dimakan nak baraso, namo itu kini tantang di panitahan Angku Datuak. Tantu kami anduak sapatah kato, bana taro duduak baiyo tagak molah. Iyo. Jokok dek ambo, kok duduak lah ambo paiyokan, tagak lah ambo paiyokan. Di siko tantu sentiang babilai kurang tukuk dek dunsanak. Alah ka sentiang ka bilai kurang ka tukuk dek dunsanak, tantang di gayuang ka manyambuik, isi di kato ka manjawab, tantu tatumpah juo ka bakeh badan diri ambo. Iyo. Jokok dek ambo tantu indak lah bana lah batulak, atau nyo nan bana. Jokok barek tantu ka bapikua ringan lah bajinjiang. Iyolah. Aratinyo gayuang ka basambuik, kato ka bajawab. Tapi sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, kami lalukan juo pintak jo pito ka bakeh Angku Datuak sajamu alek kami. Iyo. A nan ka jadi pintak jo pito dek kami, dek karano kito makai adat sapanjang adat, makai barih sapanjang barih, data balantai papan, licin balantai kulik, dipandang barupo, dimakan baraso. Bana tu. Supayo dipandang nak barupo, dimakan nak baraso, Angku Datuak. Di adat kito ko kan tigo tali, tigo sapilin, Angku Datuak. Iyo. Nah, jikok umpamonyo adat kan lah kito laksanakan. Iyo. Nah, kok dapek, ya tantu dek karajo kito ko karajo baiak. Kok kito sangkuikkan nan tinggi, kito kalikan nan dalam. Iyo. Supayo partamuan kito nan sawajah iko kini antaro jo Angku Datuak, kok dapek awak tantu dapek kabarkahan dari Allah yang Amin. Kuaso andaknyo. Jadi, disangkuikkan nan tinggi, diampangkan nan gadang, dikalikan nan dalam. Iyo. Baco doa salamaik. Lah sampai ka Datuak? Katolah, Angku Datuak. Ruponyo sapanjang panitahan Angku Datuak tu di dalam barih jo balabeh dikanduang adat pusako, sungguah pun di dalam jikok di ambo tu kini. Iyo. Baiak kito nak mamakai adat sapanjang adat, mamakai barih sapanjang barih, data balantai papan, aluih balantai kulik, dipandang barupo, dimakan baraso. Iyolah. Bana kini dek alek kito ko namo nan dek tigo dah macam mano kini dek. Iyo. Nak bagantuangkan ka tali, basandakan nan gadang itu ah. Iyo, bana. Nah, ibak pituah Angku Datuak siang dek kanai ganggam lai buntuak, iduik lubang gadok. Ah, kito pulangkan kaji ka Angku Malin, samo mamin tu, Angku Datuak. Ah, mamin, mamin, Angku Datuak. Iyo. Jadi jalan, Angku Datuak. Minta, Angku Datuak. Batu tantang di parsambah manyambah kito latakkan sajo di tangah, aratinyo mau dipintak tu bana Datuak ambo jalan. Minta. Aratinyo bana ka ambo tibokan ka Angku Datuak, namonyo kok sagalo kandak daripado pintak lah balaku. Iyo. Batunyo kini tantang pambarian kandak kami, namonyo basiangkan ari batang bulan lah. Sambah kumbali Angku Datuak. Iyo, kato sampai Angku Datuak. Iyolah, Angku Datuak. Sapanjang pandang Angku Datuak tu ka tangah nan tu, nyo kok dek kami, indak kami ulang, indak manyapuh, indak ka dibaliak, nan bak manggang, nyo jawab sajo Angku Datuak. Iyo. Nan ka jawabnyo dek kami di siko kini, Angku Datuak. Jokok dek kami, jokok indak pantang babari, Angku Datuak. Kok lai pantang basibunyi. Tapi raso-rasonyo, nan kandak Angku Datuak tu raso-rasonyo mungkin lai ka dibubuah Angku Datuak. Ya, tapi dek karano kito mamakai adat sapanjang adat, mamakai barih sapanjang barih, supayo nak data balantai papan, nak licin balantai kulik, Iyo. dipandang nak barupo, dimakan nak baraso. Nah, kami lalukan juo pinto jo kandak ka Angku Datuak, ya. Jokok dek kami, tantu indak pueh kami dek nan rancak, indak pasai dek nan lamak. Iyolah. Nah, kami lalu juo pinto jo kandak ka Angku Datuak. An ka jadi pinto jo kandak dek kino bak pituah Angku Datuak mah. Ramo-ramo sikumbang janti, katik indah pulang bakudo, patah tumbuah ilang ganti, pusako dijawek dek nan mudo. Iyo. Jadi, nan tantang urang sumando kami ko, Angku Datuak, jokok ketek tantu dibari namo dek bapak. Kalau lah gadang tantu diagiah gala dek mamak. Ah, tantang digala urang sumando kami ko mah, Angku Datuak, ah. Iyo. Iyo nak basiang bari, batarang bak bulan, nak kami rantang panjang kambang laweh. Iyo, lah sampai Angku Datuak, ah. Katolah, Angku Datuak. Ruponyo sapanjang parentah Angku Datuak, dan namonyo nan tatumbuak ka badan ambo, dan namonyo kok ka diri ambo sorang, tantu dikawik kami makan abih. Iyo. Dek karano balayia lai badan kodo, bajalan lai badan tuo, diambiaknyo kato jo baliau, dibaok di pakan. Ayo mananti juo Datuak sabanta. Ruponyo kalau lah jalan pasa batu, labuah nan golong ka batang, aia taganang ka basauak, Datuak sipak nanti ni. Salah lalu tu, ah. Apo Datuak? Minta. Yo tantang di parsambah manyambah nan tadi, yo matuak artinyo maaf dipintak, di bana Datuak ambo jalang. Artinyo bana nan ka ambo tibokan kabake Datuak tantang parentah nan Datuak nan ambo anduak, sapatah kato tarago duduak baiyo tagak mamolah. Ruponyo jadi buah bana pulo lah di Datuak silang paka karajo pokok, namonyo bapituah angku Datuak cako, den dak pueh-pueh, tantu iyo adonyo taraso di ati tagalang matuak. A nan takana dari Datuak namo di kito mamakai adat sapanjang adat, mamakai barih sapanjang barih, dan namonyo tantang urang sumando kami, tantu bapituah anak itiak anak aso, manyasoknyo ka jalan banda, kok ketek tantu dibari bapak namo, gadang dibari mamak gala. Kok kato sorang alah dibulati, kato basamo alah dipayuan, tantang urang sumando angku Datuak, dan namonyo nan kami antakan pado malam kini, ketek dibari bapak namo Gema Akbar, gadang dibari mamak gala Sutan Mangkuto. Batunyo tantang Sutan Mangkuto ko kini, namonyo nak diimbaukan di labuah nan golong di tapian nan ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Kok sentiang mintak dibilai, kurang mintak ditukuak. Iko sabana tibo Datuak. Yo, kato lah sampai di Datuak. Lah, lah, Datuak. Ruponyo, yo kok dek kami, nan kami tuntuik nyato, nan kami pintah tarang kan, yo muluik Datuak. Rupo-ruponyo, jo kok dek kami, nan nitiak dari tabu tu lah manisan dek kami, Bang Datuak. Iyolah. Dek karano umpamonyo kini sambah kumbali namo bapituah angku Datuak tadi, namo sagalo kandak lai bari kandak kami, Bang Datuak, atau bana apo kok padah. Iyo. Ma Angku Datuak, nyo malek. Iyo, ambo tu. Jalan Angku Datuak. Parintah tu. Artinyo, tantang sambah jo panitahan namonyo, kito lataknyo pek nan manang ko tu. Iyolah. Artinyo, nan ka jalangnyo di ambo nan tu kini, tantang parundingan kito antaro jo Angku Datuak tadi. Iyo. Kok panek manjadi parantian, patang manjadi pamalangan, sabajah duduak dari kito ka jalan bamolah. Iyolah. Baa kok dek kami, tantu kok duduak alah bapaiyokan, tagak alah bapamolahkan. Iyo, bana. Ruponyo, lah bulek lo aia ka pambuluah, lah bulek lo kato ka mufakat. Iyo. Tantang di gayuang ka manyambuik, isi kato ka manjawab, nan tatumpah ka bakeh badan diri ambo. Iyo. Jokok di ambo tantu indak lah bana nan batulak, katonyo nan bana jokok barek lai ka bapikua, ringan lai ka bajinjiang. Iyo. Aratinyo gayuang ka basambuik, kato ka bajawab. Tapi, sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, ambo simak panitahan Angku Datuak tadi, rancak susun bak siriah, elok atok nan bak pamatua. Tapi pamariannyo di ambo, kok disakahkan bak ibarat urang mamanjek, Angku Datuak, kok indak talalai ka pucuak bulek, indak tatete tiok dahan, indak takupia tiok tampuak. Aratinyo, sabanyak lubang kok indak ka taisi, sabanyak tingga ka tajapuik, ulang pituah, Datuak. Iyo, lah sampai, Datuak. Kato lah. Iyolah, rupo sapanjang panitahan Angku Datuak tu lah di dalam barih jo balabeh di kanduang adat pusako, sungguah pun di dalam jokok di ambo nan tu kini. Iyolah. Baliak kami matuak, nan barusuah, nan mamang gayuang, kok indak basambuik kato, kok indak bajawab. Kandak kok indak Datuak bari, pintak kok indak dipalakukan. Baso lah sah di gayuang basambuik, mau kato dijawab, kandak dibari, pintak palakukan. Panjang jo singkek indak kito kaji, Datuak. Nan panjang kito ambiak ka ukuran, singkek ambiak ka balabeh. Samo kito pakai kaduo-duo tu, ah. Iyo, kato sampai Angku Datuak. Bilang lah, Tuak. Sapanjang bana Angku Datuak nan ka tangah nantun, juo di ambo nan ambo tuntuik nyato, ambo pintak tarang, iyolah kaji Angku Datuak nan sapatah itu pulo. Iyo. Jokok manuruik pangana ati ambo sinyiak cako, kito antaro Angku Datuak tantu iyo ka baukur rantang tali, bamuak tikan karih. Sabanyak gayuang, sabanyak sambuik, sabanyak kato, sabanyak jawab. Rupo-ruponyo, lah kamurahan pulo di Angku Datuak, lah kamujuran pulo di ambo. Baukur indak ka barantang tali, bamuak indak ka batikan karih. Nan pokok barih bapaek, nan takuak batabang, aratinyo gayuang basambuik, kato bajawab di Angku Datuak sinan. Kan iyo bana baitu, bana Angku Datuak? Iyo, bana baitu tu, ah. Indak, ruponyo, sainggo lai indak baukur barantang tali, bamuak batikan karih kito Angku Datuak, insya Allah panjang singkek, insya Allah gayuang sambuik kato. Simak tu. Oke, Angku Datuak, yo. Titah tu. Nah, mato di tanah Makkah, daratan bagunuang tinggi, lauik basa, pulaunyo banyak, kato karano Allah, kato mufakat di muluik nan manih, di ati nan suci, rela jo mamintak jo bana jo tibo di Angku Datuak. Iyo, lalu tu? Aratinyo nan ka jadi buah bana pulo di ambo kabake Angku Datuak nan saujah iko kini, dek karato kito mamakai adat sapanjang adat, mamakai barih sapanjang barih, datanyo balantai papan, jokok licinnyo balantai kulik. Dipandang iyo barupo, dimakan baraso. Baa di nan sawajah iko kini. Supayo dipandang nak barupo, dimakan nak baraso, masuaknyo nak sarato tahu, kaluanyo nak sarato izin. Lakek pipatah hadis Malayu. Aia gadang kincia babelong, sauak-sauak bunyi buah hutan, badariang bunyi kacang-kacang, tingkah batingkah bunyi alu. Bareh saruah ragian tibo, batintiang baramusakan, bapiliah antah ciek-ciek. Janiah lah labiah bani basuah. Bareh nak suruik ka barasan, cakam nak tingga pado tampek, sakian sambah jo panitahan ditibokan kabake urang sapangka, ujuang sambah kabake Angku Datuak, kan iyo bana baitu, bana Angku Datuak? Iyo, bana baitu, Angku Datuak. Dak rupo-ruponyo nan sapanjang bana Angku Datuak, di katangah nan tu lah di dalam barih balabeh, dikanduang adat di pusako, tapi jokok di ambo digayuang ka basabuik, di kato nan ka jawab itu kini, sasuai jo nan bak pituah Angku Datuak, sabab dek mukasuik nan lah sampai, nan di awan lah pacah, nan sawajah iko kini, Jokok Angku Datuak sajamo alek kami, jokok duduak lah maraso panek, tagak lah maraso paniang. Kok tagaknyo nak maanjak langkah, nak pulang ka tampek masiang-masiang, nak izin dari sidang bapangka, malah karajo nan bapokok, kan iyo bana baitu, Angku Datuak? Iyo, bana baitu. Rupo-ruponyo dek kami, Angku Datuak, jokok indak tantu patang bari, kok lai patang basimunyi bari, karano kini dek karano lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato ka mufakat tantang di ka malakeh sajamo kami, namo itu kini. Insya Allah, Angku Datuak, sajamo kami, kami lapeh jo muluik nan manih, jo ati nan suci, tinggaan kami jo dukungan, kami lapeh, Angku Datuak, jo buek. Iyo, lah sampai, Angku Datuak. Katolah, Angku Datuak. Yo, sapanjang panitahan Angku Datuak tu lah sanang raso di dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro, tipak di diri badan kami, taradok badan di Datuak, dan namo insan lah cameh tantang itu, ambek ragu tantang iko. Iyo, bana. Kito ibaratkan sajo bak padi di dalam sawah, sawah tupak-tupak, nan masak makanan sabik, nan mudo nak pulang, nan tingga di sawah, nan masak nak ka lumbuang. Ai salah, nan mudo kami tingga sawah tu, ah. Iyo, ndak ado salah. Dalam adat kito pakai itu, Tek. Yo, salam Datuak kami tingga. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.